Ama Osa mwtaini salo huijak koktwma manwi Baijalbari Naimwthang khorni Roton kami Portibi Bindu Debbarmani nogo thangwi raida chayatwi chuwak burung burung phalmani 40,000 rangmarini romjakha. Naimwthang khorni OC Jugal Tripura o bai kheno saktharmung bai Ama Osa mwtaini salo omo hai raida chayatwi phalnairokno romani mangpili kasawi phaikha. Sarigo ani thani kaisa khobor phaikha, Rotonpuro borok khoroksa nungo Protibindu Debbarma, buphani mung Narendra Debbarma, Rotonpurni nogo chuwak kwbangma tongo. Tei bo chuwak, chuwak abo 2 number chuwak, bibhinno jagani tubui, area o tubui, abtwi khe chuwak counter sara nogo illegally hamya chuwak bottling khaijak chuwakno phalo hinwi ani thani khobor sokphaikha. Abono ang naio, chini borok rok aro 2 number chuwak rok nwngkha hwnkhe nwng abtwi beaini jagani pai nwngkha hwnkhe jekunu somoio derana chance tongo. A khobor manma loge loge no ang aboni bagwi no initiative nakha, abtwi rok area o abtwi 2 number chuwak rok phalkha hwnkhe to osubida tongo. Borokni bobisot khub jekunu mungsa wngmano, hamya sitra dosa kwchai mano. Aboni bagwi no ang aro nogo thangwi check khaikha. Check khaima pore kubuino kwbangma nok bisingo bibhinno jagao kunao dajak, bostao dajak, thwijak, twk bisingo dajak, abtwi khe kwbangma mankha. Total tabuk norok nukkhana, a chuwak ang gonogwi naimani 194 bottle of different brand, aro beer tongo, tei wngorok tongo, vodka tongo, Kingfisher tongo, abtwi kwbangma brand mankha. Abo bazar onumanik 35 hoite 40 hajar wngmano. Abono tini chini mission pujani swkang. Sir, hwnkhe tabukbo je chuwak obo hai khe phalwi tongnai raida chayatwi. Nini ta kok kwchangmung tamo tongnai? Abtwi chuwak nwngnani muchungkha hwnkhe ba counter o pai nwngthung. Abtwi nok rogo phalmani biyang biyang packeting bui supply rimani aborok khe khub risk, abo nwngya khai chao. Norok jotoni nwngna muchungkha hwnkhe counter o kaham jaga chuwak pai nwngdi, abtwi 2 number bottling khaijak rokno nwngkha hwnkhe to nini kidney, liver joto thangnai, aphuru khe nwng dakti no komornai. Aboni bagwi no ang chuwak nwngnai rokno koio, nwngna muchungkha hwnkhe norok kaham jagani pai nwngdi, abtwi 2 number chuwak rokno norok nwngya khai chao hwnwi ang norokno request khaina muchungo.